Ал, бүгін біз Алиханға пойыз алдық. Пойызы әдемі екен, өзі жүреді екен пойызы. Пойызың қайда бара жатыр, Алихан? Айналып бара жатыр. Айналып бара жатыр ма? Қайда бара жатыр енді ол? Кентаудан қайда бара жатыр? Қай қалаға бара жатыр? Астанаға бара жатыр ма пойызың? Күшті. Ау? Қандай пойыз? Корейский поезд? Советский поезд. Советский поезд? Да. А, советский поезд. Вот что кем поезд. Чук таситын поезд екен, е? А? Гараж бар. Гараж бар? Что кем, әдемі поезд екен. А? Су құятыны бар. Вот жанаты бар ма? Вот что кем поезд. Молодец. Күшті пойыз екен, е, Алихан, е? Ұнады ма саған? Ильяс? Ильяс кезе? Ильяс? Ууу, қара пойыз кетіп барады. Жақсы пойыз екен. Иә. Иә, керемет пойыз екен.